Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Ră anai kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông mơđung brơi kơ ană ƀuôn sang sem lăng kơ hrơi anai. Yua dah mơi thâo lŏm ta kơ tơlơi mơneč hơdră ƀing tơpul phung roh ring gah ñu ngă kơ ană ƀuôn sang plơi pla Dêga ta pô. Čơlah čơlông, laih dơ̆ng kah phung lu anih, djăp tring, djăp anih, djăp kwar. Samơ̆ tơlơi anai ayŏng adơi ah, kơmơi dŏ anih anai, tơdah mơi ƀu hmâo thâo ôh, tơdah mơi ƀu hmâo lĕ brơi ôh tơ ih. Sĭt nik tơ ih ƀuh kơ tơlơi anŭn hiam klă yơh, kơ Yuan thâo khăp. Djơ̆ yơh Yuan thâo tŭ jum anŭn ta lĕ. Samơ̆ ta thâo ƀuh ôh roh ta pô hlơi lĕ Yuan, ayŏng adơi ƀuôn sang, jing Yuan ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi Yuan anai yơh, lŏm ta Yuan. Anŭn tơlơi anai kơmơi mơdah ră ruai kơ tơlơi anai lĕ. Ih thâo. Ƀu djơ̆ ôh tôm klôm Yuan ñu sat. Hmâo ñu Yuan lĕ ñu plư kơ ta lĕ kiăng hmâo dram gơnam. Laih dơ̆ng ñu plư kơ ta lĕ kiăng hăng tơlơi ngă hlŭn ñu, ƀôdah kiăng ngă Yuan iâu bia đỡ đạn tơ ñu. Anŭn tơ kâo pơmĭn, abih bang bruă ayŏng adơi ƀuôn, ƀu hmâo pha ria tơ kâo pơmĭn tơ ih pơmĭn ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua hơget sui laih. Ơi yă, amĭ ama, ơi adon đưm đă ră hlâo adih. Tŭ laih nanao mơ̆ kơ Yuan. Yua hơget lĕ. Yuan khă dah ñu ñik, ñu hiăp kơ adih kơ anai ăt ta dŏ mơak mơ̆ ñu. Yua hơget ta mơak kơ ñu. Yua dah Yuan lĕ ñu thâo mă pran jua kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Rơnŭk yua ñu mă lŏn ta anai ta hil nač kơ ñu. Đưm đă ră hlâo anŭn ơi yă ta ka ƀuh thâo hil kơ ñu ôh. Ñu nao pơ ta hiư̆m pă, ta kơmpŭ pơmă kơ ñu. Taih mơnŭ mă asơi, kăt tơpai kơ ñu đưm dih. Đưm ta hmâo hil kơ ñu ôh. Tơ ñu mă lŏn ta anai, ta hil kơ ñu. Anŭn ñu ƀuh laih kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă. Ih ƀuh ƀing Yuan ñu thâo ană Jrai pê ta mơnuih tơpă, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu lĕ mơnuih lŏn čar tơpơngư, mơnuih ñu iâu dân tộc người Thượng, Tây Nguyên, kâo ñu iâu người Tây Nguyên, Trung phần ñu iâu. Ñu iâu hiền lành ñu lĕ. Thật thà. Tơ ñu bơni anŭn, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀu thâo tơlơi hưp ham tơlơi prăk mah, ƀu thâo kiăng mơdrŏng, ƀu thâo kiăng hơget ôh. Tơlơi mơdrŏng ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ tui rơnŭk ƀing Yuan dŏ ƀĭt ta ôh. Tơlơi mơdrŏng ta đưm đă ră hlâo ƀu čeh tôk mĕt wa. Čing ring, čing sar, čing tơnah. Mơdrŏng yơh anŭn. Laih rơmô, kơbao. Rơmô kơbao đưm dih ơi yă plơi pla mĕt wa khŏm dŏ tơtlê dŏ kơmrŏng. Jar prŏng. Rơmô lĕ djơ̆ blan ih Yuan phang ih prưh. Djơ̆ blan ih kiăng nao, kiăng yua ƀơ̆ng ƀôdah. Kiăng kơ ih nao iâu nao eo tui duah pơ čư̆ yơh. Čư̆ čan. Mơ̆ng čroh noh. Kơbao mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi ană ƀuôn sang ta đưm đă rông mơnơ̆ng mơnuă anŭn kơt ta čah hmâo anŭn, ta lĕ tơƀăk lĕ kŏk. Yuan iâu báo hiệu ñu anŭn. Tin báo ñu anŭn. Dah kơbao, mơtô ñu, 100 drơi. 1 drơi ih ƀăk drơi kŏk ñu mơñi, pă ñu nao ñu kơkrang kơkrang ñu. Anŭn ta thâo dŏ hlô arăng, dram gơnam arăng rông. Ih hyu čư̆ čan ƀuh anŭn arăng rông anŭn. Rơmô mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn ta đưm đă ră hlâo dlê ta kơmrŏng, hmâo pô hlơi thâo tlĕ dŏp ôh. Anŭn anai Yuan ñu dŏ hăng ta ñu hŏk mă yŏng Yuan mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta tăm ñu tlĕ mơai tăm rơmô ñu tlĕ ƀu djơ̆ tlĕ mă ñu đoh mă hơdrơi tui hăng ta. Rơnŭk ta anai ôh, rơnŭk đưm tơ ñu tlĕ hiư̆m pă. Ñu bia nao rơdêh container tăm yơh. Či ƀai gah plơi ƀôdah. Mơ̆ng glê anŭn tăm ñu war, hăp hung tăm ñu yuang đuaĭ, mŭt mă rơdêh ñu. Ñu nao sĭ djăp anih. Anŭn ta lĕ Yuan lĕ, hơdip hăng ta ta lĕ hiam, Yuan hmâo hiam ôh mĕt wa. Ră anai kar kaĭ mơ̆ ih ƀuh ñu plư. Ta đaŏ ñu đaŏ mơ̆. Ta rơkâo hăng tơlơi bruă lŏn čar, ñu rơkâo bruă lŏn čar mơ̆. Yua hơget lĕ, ñu rơkâo mơ̆ kơ bruă lŏn čar, ñu lŏn čar hlơi ñu rơkâo ñu. Yua anŭn anai, ră anai rơnŭk ta anai ñu plư kơ ta ih ƀuh yơh. Lu đa lĕ mŭt tơpul anai kah, mŭt lĕ tui mŭt djơ̆ anai kah, thâo ñu truh kơ khối Mi, ƀu djơ̆ ƀu truh ta truh mơ̆, yua ta hmâo ngă ôh mĕt wa, ta ƀu hmâo tơlơi gôp ôh. Ta ƀu thâo lŏ gŭ ôh dăng ta pô. Sa dơ̆ng ta ƀu thâo pơlăng nao rĕ ôh. Ta huĭ bruă mơ̆, yua soh mơ̆ng blung lĕ soh abih bang ta lĕ. Yuan lĕ ñu hmâo lu đảng, lu tơpul, tơpul anai ƀu dưi tơpul dih, tơpul dih ƀu dưi tơpul dih. Samơ̆ tơpul lĕ ñu khŏm hmâo sa gum gôp sa pran sa jua ayŏng adơi ƀuôn sang. Yuan lĕ mơsĕ anŭn yơh. kơ tơlơi mơi ră ruai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mơi dŏ anih čư̆ sa čar Thái Lan anai mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdră. Ană đe ta pô, jing čre đe pơhna ta pô mơ̆n. Dŏ pơ Thái anai lĕ dŏ ngă rŏh Yuan ngă asâo Yuan dơ̆ng mơ̆n. Dŏ cung cấp kơ lĕ thông tin vào Việt Nam. Anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ mơi ƀu ƀuh ôh. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo, mơi thâo, samơ̆ mơi krăp lăng hiư̆m ñu či ngă. Anŭn. Ñu ăt tơ mơnuih UN mơ̆n. Yua anŭn arăng lĕ ră ruai brơi kơ mơi thâo tơ ñu anŭn lĕ. Kiăng mơi anŭn lĕ, bruă anŭn mơi kiăng ƀu kiăng lĕ ôh. Yua kơ bruă anŭn tơ ñu pô, tơ jrăng kơ ñu pô. Laih dơ̆ng bruă lŏn čar anai lĕ ih ƀuh. Hơnai lĕ ƀu djơ̆ arăng mă bruă brơi kơ Yuan ôh met wa. Arăng mă bruă brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô yơh arăng mă bruă hơnai. Ƀu djơ̆ mă bruă brơi kơ Yuan. Yuan lĕ rơnŭk ƀu djơ̆ bruă anai ôh Yuan ñu krŭ. Yuan hlâo dih rơnŭk hnư ta ka ƀuh hmâo giải phóng Yuan hăng Bắc, Yuan Bắc, Yuan Nam ñu ƀu djơ̆ pơblah laih. Ñu pơsua kiăng ngă khua tơ ñu. Ih ƀuh mơ̆. Pơ ta đưm đă hlâo pơsua ngă khua kơ ñu hmâo. Ƀuh Prăng ta dŏ hăng Prăng. Ƀuh Mi ta dŏ hăng Mi, djŏp pôl mơnuih, djuai mơnuih ta dŏ tơm. Samơ̆ truh ră anai đôč ta kiăng hmâo khua ta pô met wa. Yua ta ƀu năm tah. Ơ ayŏng adơi. Yua mơsĕ tơ anŭn yơh. Kơ tơlơi mơi mơdah, tơlơi yet lê, ră ruai lŏm ta brơi kơ ană ƀôn sang ta sa ai. Sa tơlơi mĭn. Anŭn hrơi tơm brơi kơ mơi hmâo mă ƀơi anih gah kring Čư̆ Sê. Arăng hmâo mă mơnuih. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆, ih ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang tač ngao, laih dơ̆ng glaĭ, arăng ƀu brơi glaĭ ôh. Yua hơget lĕ, yua ñu yap điểm nóng kơ anih lŏn čar tơpơngư. Anŭn tơlơi anai yơh. Pơ tơdah lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai, yua hơget lĕ ñu ƀu brơi ôh ayŏng adơi ƀôn sang ta păt lĕ čuă ngui sang anŏ lĕ. Anŭn ta ƀuh ñu lĕ, ñu rŭng pơmă, ñu huĭ pơmă yơh. Ñu huĭ hơget, ñu huĭ mơsĕ hăng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 ñu huĭ pơtuh tơ anŭn ñu huĭ. Samơ̆ rơnŭk hơnai dơ̆ng kiăng arăng ngă pơtuh tơ anŭn dơ̆ng mơ̆, arăng ƀu ngă mơsĕ anŭn ôh met wa. Tơlơi anai ană ƀôn sang ñu pô yơh, ană biă ñu pô yơh, công an ñu pô yơh, trang nội bộ ñu pô yơh, pơngă anăp anai. Anŭn ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Yua dah kơ abih bang bruă hơdră kơ bruă lŏn čar. Laih dơ̆ng pơ ñu pơlun ƀơ̆ng dăng tơ ñu, lŏn ala kơyâo pơtâo, abih laih. Hơget ñu ngă tơ anai, ñu pơkhuañ wung sĭ lô yơh, pơmă lŏn ană ƀôn sang. Ñu sĭ pơsua sĭ ƀơ̆ng găp tơ ñu yơh. Tơm ană dăm ană dra ñu ƀing hiư̆m pă, công chức nhà nước, bia nao hrăm Đài Loan đa, Hàn Quốc đa, Nhật Bản, bia nao čar pơkŏn pơkŏn yơh nao hơdip. Kơnơ̆ng dŏ amăng nội bộ đảng hơnai ƀing mlŭk mgu gơ̆ dŏ hơnai. Tơm ƀing anai mă ană biă ƀing dŏ cấp cao ñu yua truh gah trung ương ană biă pih nao mă bruă pơkŏn yơh. Đa nao blơi lui sang anih čar pơkŏn yơh. Ƀu dưi dŏ ñu thâo hlâo dơi lŏn čar tơpơngư. Ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Laih dơ̆ng hlâo dơi pô sang arăng či mă glaĭ lŏn ala arăng. Hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn jing tê. Yua anŭn ta mĭn yua hơget lĕ Yuan. Ñu ƀu huĭ kơ ta, ƀu djơ̆ ñu ƀu huĭ kơ ta, ñu huĭ. Tơdah ta thâo mă bruă. Tơdah ta mơsĕ hăng rơnŭk ta anai. Anŭn đưm đă ră hlâo dih anŭn yua hăng tơlơi kơƀah rơnŭk, ơi yă đưm ƀă met wa khŏm tuan đưm đă ră hlâo mă rơnŭk anŭn ƀu djơ̆ rơgơi kơhnâo mơsĕ hơnai ôh. Rơnŭk hlâo ñu rơgơi tơlơi hlâo mơ̆. Rơnŭk ta anai lĕ jing ta hmâo tơlơi hiện đại arăng ngă pơ kơ ta, anŭn ta thâo. Hmâo điện thoại. Hmâo tơlơi trang mạng xã hội hơnai djăp ta ƀuh. Ƀơi anŭn ñu thâo. Đưm dih Liên Hợp Quốc lĕ ñu hmư̆. Lăng tui hrăm ar, tui hlơi arăng čih ñu tui tơ anŭn yơh. Pơ ră anai hiư̆m pă. Yuan pia nội có sách mách có chứng, hmâo hrăm ar. Hmâo rup, hmâo video. Ƀơi anŭn yơh, ñu rơngiă kơnuih. Anŭn arăng pơmŭt ñu jing amăng danh sách CPC. Arăng yap ñu lĕ hiư̆m pă, jing sa čô mơnuih ƀuh lŏn čar soh sat. Pơdjai mơnuih, pơrai mơnuih. Ñu tơlơi anai arăng bóp méo sự thật mơ̆, xuyên tạc ñu yơh lĕ kơ arăng, ih ƀuh. Arăng tui mơ̆ tơlơi ñu lĕ, arăng ƀu hmâo tui tơlơi ñu lĕ ôh. Yua anŭn met wa, Dega News kiăng hăng tơlơi ră ruai, Jrai News Free anai lĕ. Grăp hrơi mông mơđung brơi kơ ană ƀôn sang ta sa ai. Abih bang hăng tơlơi rŭng Yuan anai. Laih dơ̆ng ñu hăng Lào, tơ Lào hăng Campuchia, Campuchia hăng Việt Nam. Mơ̆ng anai pơ anăp či rŭng prŏng. Ră anŭn hăng anai tuh ling kơhan djŏp kring djŏp anih. Kơ tơlơi gah anih lŏn čar tơpơngư.